Ua cas yuav mus zoo nraug tag npaum no thiab lauj? Ntshe cov yawm saub yuav tsis kuv zoo nraug tag npaum no lauj. Ntshe rau lub ntiaj teb no ntshe kuv zoo nraug xwb pob, tsis muaj leej twg zoo npaum kuv lauj. Cas ib tsam es ua tsis tsim neeg, ib no ntshe zoo txaus lawm. Es yuav zoo nraug ua li no, tsis nqa lub iav dub no thiab, mas zoo ua li hais tias yuav zoo nraug tiag tiag. Ces yus ntshe yuav ob peb tus poj niam zoo nraug li yus no, tsis muaj leej twg zoo npaum yus tus ais no lauj. Yus mas tus no lauj. Zoo nraug los, yog nej ces lawv tias zoo nraug kawg li. Yuav ntas los nkaus qhov twg yom. Ntshe yuav zoo nraug dhau lawm, lawv tias yus muaj nyiaj dhau ntsis lawv tsis kam tham yus pob. Ntshe kuv muaj nyiaj hov, kuv nyiaj kawg thiab. Nplua nuj yus no na, mus txog qhov twg los hluas nkauj yeej tham yus twb li os. Cov phooj ywg na, nej mus tham hluas nkauj mas yuav tsum muaj dollar no lawv thiaj li tham nej os, tsis muaj cov no ces hluas nkauj tsis tham zoo. Kuv no no muaj cov no mus tham hluas nkauj, hluas nkauj nyiaj kawg os.